Pamiarsa, kasus terkonfirmasi positif COVID-19 ring Kabupaten Buleleng ngantos tanggal 6 Desember kajantenang sayan nincap. Anutin data gugus tugas penanggulangan COVID-19 nguningayang kasus terkonfirmasi akeh 13 diri saking tracking kasus sadurungnyane. Gugus Tugas Percepatan dan Penanganan COVID-19 Buleleng mawali nguningayang indik panglimbakan kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng. Anutin data tanggal 6 November warsane mangkin, nyinahang pawewehan kasus terkonfirmasi sane anyar maweweh 13 diri, luire nem diri saking Kecamatan Buleleng, limang diri saking Kecamatan Seririt, suang-suang adiri saking Kecamatan Tejakula miwah Kecamatan Sukasada. Lian punika, pasien sane kenak wantah adiri. Ring wilangan akumulatif kawentenan kasus kantos langkungan 1000 kasus, taler pasien kenak kantos langkungan 1000 diri. Kadis Kominfo Santi Buleleng, Ketut Sueca ngwewehin, pawewehan kasus inucap rauh saking asil tracing kasus sadurungnyane, klaster anyar perkantoran wiadin instansi swasta ring Buleleng taler ngakehang. Ngantos mangkin, gugus tugas penanganan COVID-19 Buleleng kantun ngrawat pasien COVID-19 setiman diri, raris sane karawat ring dura Buleleng 27 diri. Komang Yuda, Bali TV.